Akuti ndimafuna antaziwa mmene mumapangira haki both calls and SMSs nde ilili ndiliyankhe motere. Nde imene tiphunzitsane apa ndiye kuti foni yomayigwira sitingaphunzitsane zakuti foniyo simmayigwira. Nde imene tiphunzitsane yoyambirira ndi ama calls. Nde chimene mayenera kuchita ndikupita ku foni ya munthu amene mufuna kuti muzilandira ma call akeyo, ndi mupanga *21* kenako apa ndikuyikapo phone number yanu imene mufuna kuti ma call azipitako, ndi kenako mapanga hash kumapereko ndi kuti ma call ake onse azikupezani. Mukafuna kuti namba yake ikakhala busy ma call ake azikupezani muzipanga *67* kenako ndikuyika phone number yanu kumapereko kukayika hash. Ikakhala kuti mufuna kuti azikupezani akhala kuti iyeyo sakuyankha ndi kuti muzipanga *61* kenako ndikuyika phone number yake ndikupanga hash. Ikakhala kuti sikupezeka ndi kuti muzipanga *62 kenako ndikupanga ndikuyika phone number yanu ndikapanga hash. Tikaona zonsezi mupanga ndi kuti muyenera kuti muzipanga apa pa call kenako ndikusankha sim card imene mufuna ma call akewo muzilandira. Ikakhala ya ma messages ndi mumagwiritsa ntchito Google Messages, ndi chimene muyenera kuchita ndi kuti mumpange install mfoni mwa victim wake. Komano mafoni ndi kuti ambiri amasiku ano apo wa default wa messages akumakhala Google imweyo, ndi umangopanga scan ndi kuti zimakhala kuti zatheka. Ndi kuti mukafuna full video ndi kuti kwa amene muonera ku Facebook link ndakuyikirani mu comment section ndi kuti mutha kuyionera mmene timapangira.